От айының 11-14 кӱннерінде Сус посёлокта «Мир Сибири» аттығ фестиваль ирткен. Мында постың чайаачы узын кӧзідерге хазнаның аймах пулуңнарынаң муңарлап кізі чыл сай чайғы ортазында чыылысча. Пу ох кӱннерде фестивальнаң пірге орындағы культура туразында 12-13 частығ кӱресчілер кибіске сыхханнар. Мында олаңай кӱресчі, Олимп чемпионы Иван Ярыгиннің адынаң край синіндегі турнир ирткен. Анда Хакасиядағы ӧме тӧрт хызыҷах паза алты оолах уғаа турыстығ тудынған. Ярыгин мыннаң пасталған харбазарға. Официально Москваның Наталья Алексеевна звонит полысхан, чтобы Хакасия обязательно участвовать полған. Піс с удовольствием чыыбылғабыс команданы. Пастағын кӧмес тренироваться полғабыс лагерь Баланкульда, и Абаканда подтянули кӧмес. И общий зачётта убедительно алыбысхабыс пастағы орын. Хакасиядағы ӧме Назаровтағы паза Сустағы кӱресчілерні хыра утхан. Сарыптағы команда ағаа кӧмес удурласхан. Азах мета тізең Хызылчардағы оолах-хызыҷахтарнаң кӱс сыназарға киліс парған. Че олар даа тоғыр турыс полбааннар, тоғазығ 7:3 саннаң тоозылған. Анда полған стенку на стенку харбасханнар, например, 39 килограмм хызыҷахта, потом 42, 46, 50 килограммнаң. Но чахсы харбасханнар пу соревнованиеде призёрка России хыстар алнында 16 часха теере Валькевич Дарья, ол прай тӧрт кругты утып алған. И Катажекова Дарина, а ол пол парған федеральный округта призёрка полған пу чылда, 24 чылда. Она тоже чахсы харбазып, сіліг харбас кӧзідіп, тоже прайзын утып алған. Наталья Ярыгина, как президент фонда имени Ярыгина, вручать полған команда Хакасия кубок, уғаа сіліг кубок, мраморный и бронзовый бюст, и участник палаларға денежный приз командный. Ана піди саблығ кӱресчі, Олимп чемпионы Иван Ярыгин сыххан чирдегі оолах-хызыҷахтар кибістегі хабыстарда постың матлама тимненізін кӧзіт пиргеннер. Чайғы туста даа тренерлер олғаннарға пос салынар оңдай пирбинчелер. Олар кічіг спортсменнерні республиканың тынағ лагерьлерінде чыып устарын тыытчалар. Анзы чахсы салтарларға ағылча. Наталья Табакова, Сергей Казьмин, хабарларға.